Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula ukhwelezehlela echaza amalungu MKMVA njengotsotsi kwiqonga lezonxibelelwano uTwitter. Utyhole umongameli walombutho umnumzana Khebi Maphathwe kunye nesithethi umnumzana Calnius ngokuzimela ngapha kwe-ANC babe bebandakanyeka kwizenzo zokubela urhulumente. Uthi uziphelisile izenzo kwiqumrhu lololiwe iPrasa bezimela ngeenkampani zokhuseleko ezingekhoyo. Those that Khebi claim were involved in the name of MK. Those things did not benefit the soldiers. It was their own pocket and they were illegal. Kwenye imibhalo yakhe eTwitter nasele icimile sithetha nje lo kaMbalula uthe akamoyiko wayesakubanga umongameli weli umnumzana Jacob Zuma amalungu MKMVA umkhuseli woluntu kunye nomnumzana Magashule kodwa uthi akho kujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwakhe noMagashule. I respect him. I've got no issue with Ace. He's elected. I might have had my own views about him, but he is my leader. Ukuvula kwebhlorho imadidi kwiphondo lomntla-ntshona kudale amathuba emisebenzi kulangingqi.